Бауы, ливерлерін демеше. Шығарылған, суған саламыз. Дегенде біздің юылған түретіндегі түрге істейбіз. Мында примерно неше стаканнан стакан ярым дегенде. Қысалабыз. Столовый ярым, қошық ярым деп етегенде тұз. Бірлештіреміз, бұғатамыз, бірлештіреміз, қазір. Майында болмады ма? Міне, ішілік майында болмаса, май істерге бар. Тұра, қазір. Әзген сала, келетсін. Thank you.
каты кабырганнар бар. Хәзер ул. Ире бер сауытка бирелде. Мамы салып жіберебіз, оғып шықмасын үшін. Чүт-чүткіне. Мүмкін кесел соларға да. Әзірік. Мүмкін сыйыр майды соларға. Thank you.
tam mı var tam mı? Tam ne? Bu. Tam ne oldu? Ben de bir bulaşağın yok idi benim. Birinci kalktı. Vardır indi, vardır indi. Yok yok, ben de yine temizliyorum, ben de yine aşağın yok. Birinci kalktı. Peki, bana bir hem şeyde size bir kutu ne? Onun bir aşağıdan vardı. Şuan bak şimdi, kaldır ben sınav. Субтитры сделал DimaTorzok.